I never met with Mr. Agrizzi, Chair, on any occasion. on any occasion, especially around my security upgrades. Umnumzana Mbulelo Gingcana uyaziphika izityholo zokuba wakhe wanendibano kunye nobesakuba yingqonyela yeBOSASA umnumzana Angelo Agrizzi malunga nokuphuculwa kwezokhuseleko endlini yakhe, ukwaphika nokuba okuphuculwa kwezokhuseleko kwakuxabisa imali ngaphaya kwe-239,000. Oku kuzana njengoko ingqini elalivele kule komishoni umnumzana Richard Leroux laxelela le komishoni ukuba phakathi kwabantu ababandakanywa kwiphulo elikhethekileyo leBOSASA ngumnumzana Gingcana. OkaLeroux waxelela le komishoni kuba iphulo lokulungisa ezokhuseleko kwindlu kamnumzana Gingcana lanikwa igama lokuba yiProject Prasa, nanjengoko kaGingcana wayejongene nenkqubo yokunikezelwa kwethenda. OkaGingcana uyavuma ukuba kwalungiswa ezokhuseleko endlini yakhe, kodwa uthi wayehlele efuna ukuphucula ezokhuseleko endlini yakhe kwaye ngethuba umnumzana Sivian Dlamini ephakamisa oku njengamhlobo wakhe zangabone nto ikrokrisayo. So firstly, in conceding to the security equipment having been fitted at your house, the chair is also to understand that you also concede to it having been fitted by the company BOSASA. Since I received this, then I concede that it was fitted by BOSASA, but it was said these people are from a company which Sivian Dlamini was a director in. Uthi ngethuba kaDlamini wayephakamisa ukusebenzisa inkampani asebenza kuyo ukulungisa ezokhuseleko endlini yakhe, wayengenalwazi lokuba yayiyiBOSASA iza kwenza lo msebenzi, kodwa wayesazi ukuba inkampani wayesebenza kuyo kaDlamini njengomlawuli. Uthi bavumelana ngokuba lo msebenzi wawuza kuxabisa imali ebalelwa kwi-50,000. Uthi zange waba kuyo nakweyiphi na indibano yayinomnumzana Angelo Agrizzi ekwakushukuxwa kuyo umsebenzi wokuphuculwa kwezokhuseleko endlini yakhe ngenxa yesihlalo awaye kuso. Richard Leroux says that, firstly, you're not being honest in denying that you know or spoke to Mr. Agrizzi. He says that he was present at the house on a Saturday afternoon when both Mr. Agrizzi and Mr. Dlamini had a meeting with you. I do not know Mr. Agrizzi at all. Have you ever met? I had no meetings. I have never met him to discuss security issues. Le komishoni saqhuba.